Je m'ennuie. Je vais écrire. Pardon, mes plus belles amitiés. La trahison avait un arrière-goût de poison. L'amitié, c'est la famille qu'on choisit de créer. L'amitié, c'est l'espoir dans le noir, quand ceux qui devraient naturellement t'élever t'ont abandonné. De l'espoir au désespoir, j'ai été plongée. Très jeune déjà, quelque chose clochait dans ma manière d'apprécier l'amitié. J'étais trop passionnée, trop facile à briser. Tout mon monde se construisait autour de ma meilleure amie. Je me souviendrai toujours de son magnifique sourire et de sa famille qui m'accueillit mieux que la mienne. Sa présence m'apaisait, autant que son avis comptait. J'étais aussi haute que 3 petites pommes, mais notre vie était déjà toute tracée. Ironique quand aujourd'hui, me projeter me paraît si compliqué. Nos enfants seront meilleurs amis, si c'est 2 garçons ou 2 filles, je disais, et on fera en sorte qu'ils se marient, si c'est une fille et un garçon. Elle me répondait. Comme ça, on sera meilleurs amis pour la vie, on espérait. Je me souviens de l'espoir que je mettais dans notre amitié, parce que maintenant je le comprends, qu'inconsciemment, ta présence effaçait ma vie, parsemée de moments compliqués. Malheureusement, la vie a fait que nos chemins se séparent. J'ai dû apprendre à te dire au revoir. Ma jolie elle, ce fragment de notre histoire, m'a tellement bouleversée que j'avais ce sentiment d'être endeuillée. Quelques années plus tard, et des centimètres en plus, j'ai découvert de nouvelles manières d'être accompagnée. Pourtant, l'amitié est restée ma préférée. L'ironie de la vie ne m'a pas offert 1, mais 4 nouvelles elles. Belles, confiantes, mais surtout présentes. Car plus le temps passait, plus je prenais conscience du dysfonctionnement que ma vraie famille créait. Sans vous, j'aurais probablement sombré. Mais la conscience s'ouvre et les personnalités se créent. Du haut de mes 13 petites années, quelque chose me manquait. J'étais trop différente pour ma communauté, trop colorée pour être universellement acceptée. Un sentiment me rongeait, je ne me sentais pas réellement acceptée. Ma vie devenait petit à petit un peu plus grise, mais Dieu merci, nos fous rires ponctuaient parfois ce tableau terni de couleurs vives. Vous m'aidiez à m'accrocher à la vie. Puis le tableau qui se décolorait a été taché. Le gris s'est transformé en maladie. Elle agissait comme un filtre sur mes pensées, et bizarrement, vous vous effaciez. J'avais l'amer goût de la trahison coincé dans la trachée. Vous viviez sans moi, je m'effaçais, je mourais, mais personne ne le remarquait. Mon cœur vous espérait à mes côtés, mais mon esprit ne savait demander. Alors j'ai créé un fossé pour me protéger. Ma vision de l'amitié a commencé à s'effriter. Ce qui était ma bouée commençait à me torturer. Notre groupe s'est vu démembré, jusqu'à ce qu'il ne reste plus que toi et moi. Pas un jour n'est passé sans que tu ne sois là. Tout le monde le savait. Où j'étais, tu y étais. Ma belle elle. En y repensant, tu étais peut-être plus brisée que moi. Mais du début à la fin, tu avais la foi. Que la vie nous sourirait un jour, que Dieu veillait sur nous, de tout là-haut. Merci à toi d'avoir gardé la foi pour moi. Et puis, je t'ai tourné le dos. Pardon ma sœur de ne pas t'avoir embarqué avec moi. C'était si dur sans toi. J'ai préféré me retirer et t'abandonner quand tu m'attendais. De toutes les choses que je voulais t'offrir, une dose de trahison ne m'avait jamais traversé l'esprit. Et pourtant, le seul mot que j'avais réussi à dire était « Je t'aime, mais nos chemins doivent se séparer ». Cette lâcheté m'a traîné aux pieds pendant des années. Nos photos me faisaient l'effet d'un coup de couteau. Mes souvenirs devenaient un fardeau. Alors, j'ai pris la décision de plonger dans cette eau et d'officiellement te tourner le dos. Prenant que Dieu recoudrait ce trou béant. Je n'ai jamais réellement réussi à faire le deuil de nos années passées. Je regrettais de ne plus être ta fierté, car ça a toujours été ton pied mon pied. Je regrettais de ne plus pouvoir t'appeler, car tu étais la seule qui savait me consoler. Je regrettais notre amitié, plus forte que toutes celles passées. Alors j'ai décidé de ne jamais te remplacer. Ma belle elle, je me suis condamnée à ne plus jamais revivre ce type d'amitié, car j'étais l'unique responsable de ces blessures créées, de notre amitié brisée. Mais tu sais quoi? Tu avais raison, Dieu veillait sur nos lamentations. De nos 2 cœurs brisés, il a eu pitié et il nous a laissé nous rassembler. Mais j'ai conscience que cette blessure nous a toutes les 2 affectées. Ma belle elle, je sais que tu entendras ces mots. Ta place est toujours vacante, je n'arrive pas à te remplacer. Alors je crie ces mots, pour qu'ils résonnent assez fort pour qu'ensemble, nous recollions ces fragments de nos âmes fêlées, que nous brisions cette chaîne trop longtemps accrochée et que nous soyons enfin libérés. Merci Seigneur de m'avoir écouté. Bonne nuit les humains, bonne nuit les humaines. À demain. SOS.
Mon cœur crie à toi SOS. J'ai besoin de lumière dans ma détresse, lumière dans ma détresse. Oui, SOS. Mon cœur crie à toi SOS. Que ta voix vienne faire taire tous les mensonges, faire taire tous les mensonges.